Kakailian amuyo kadinga dati may sa tourist destination sa Bataan, adakkel ti kaipapanan na itang araw ng kagitingan sa dinungata daytoy. Daytoy ti Mount Samat National Shrine, analatak kas dambana ng kagitingan ang masarakan sa Pilar, Bataan. Anang rugi anay pasdak iti 1966, kenal pas iti 1970. Naibangon daytoy kas pakalaglagipan kadagiti soldado a Pilipino ken Amerikano as itutured a nakirangad iti Battle of Bataan iti 1942. Naipasag daytoy iti Mount Samat may sa kadagiti kang runan a sarikadkad iti panahon ti gubat as simbolo ti lugar a nangidepensa iti adu a soldado iti pagilian. Tampok iti santuaryo ti naisang sangayan a colossal cross may saan natayag nga estruktura a makita manipud iti adayo a kilometro. Irepresentar daytoy a krus ti kinabanwar, panagsakripisyo ken paragkaykaysa dagiti nangidepensa iti Bataan. Adaan iti katayag ti Memorial Cross iti nasurok 312 feet, anaaramid iti landok ken reinforced concrete. Adamat lang iti nasurok 6 gasut nga agdan nga agturong iti tuktok ti Memorial Cross, apakakitaan kadagiti nakaayayat abuya ti Bataan ken dagiti aglawlaw na. Iti uneg ti lugar, adda ti museo apakakitaan kadagiti artifact ti gubat, retrato, ken historical as salaysay tapno matulungan dagiti tattao amang tarus no anya ti pudno a napasamak bayat ti World War II. Itang nga araw ng kagitingan, may palagip kadatay ti kinapatagtipan ng dayaw iti napalabas tapno may bangon ti nasaysayaat ang masakbayan. Ita, ammo yun, barungal daw barungadan.